Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Республика кунӗнче ҫуралнӑ пепкесене чысларӗ. Ырӑ пуҫару малашне вӑй илессе шаннине пӗлтерчӗ. Пукане театрӗнче иртнӗ савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Республика кунӗнче ҫуралнӑ пепкесем спектакль курма паян ашшӗ-амӑшӗпе килнӗ. Хальлӗхе вӗсем хӑйсем тӗллӗн утаймаҫҫӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫаймаҫҫӗ пулин те республика Пуҫлӑхӗнчен Олег Николаевран илнӗ парнесемшӗн питӗ кӑмӑллӑ пулнине тӳрех пӗлме пулать. Пирӗн ҫамрӑк пурнӑҫа пуҫлакан ҫӗнӗ ҫынсене халалласа пухӑннӑ май тата чун та чӗре те питӗ савӑнать. Республика кунӗнче ҫуралнӑ 22 ачана чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Илья Крипчаков та пулчӗ. Пирӗн ҫемьере икӗ ача. Аслӑ хӗрачи и ывӑл ача Илья ятлӑ. 24-мӗш числора ҫуралчӗ. Пире кӗнеке парнелерӗҫ тата тетте игрушка парнелерӗҫ. Кӗнеке питӗ интереслӗ, унта чӑвашла та вырӑсла та ҫырса панӑ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе пурнӑҫланать ҫак проект. Анжелика Александрова хӑй те ача пекех савӑннӑ юрлакан, калаҫакан кӗнекешӗн, ҫемҫе теттешӗн. Ывӑлӗ Максим та парнене хапӑлласа йышӑнасса шанать. Акӑ игрушка подарить тунӑ пире. Ҫавӑн кӗнеке. Ман ача савнать, да, я паян кайран пысӑкланса ӳссессӗн эп ӑна вуласа парап, конечно, калап то, что День республикӑнта ҫуратнӑ те, Янова мана подарить тунӑ тесе. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Сергей Емельянов.